Mizo sa khwa hi achiang lo ruai maya Buddhist Christian Hindu ti angte fia ani ve lova anma ni po in pi pubiak te anti a pathian nu goddess khwa nu ti le male god khozing pathian emo puwana emoti in an bekopa tin ram hwai mi tin a chin tu an pu chu an thlon olo bokani chuti chuan ram hwai bia le pathian bian ni kopa amai ro chu ram hwai chu hlau wanga atlona ti lom tuma bia an ni awangin pathiana an nei lova khwanu betu emo khozing pathian betu emo an ni a chutianga an lo biak dan te chu hla le zau deuh zawkin han chui la tunhma mizo tha tu te Mongolian emo Tibeto Burman emo an ni lai hun hi BC somthuma changa AD zani in Karvil ni inalanga Gansu province vela ansa kholar ber chu Taoism ani a female god pathian no ring tu te an ni pathian hne na che thei to lova omreng hi anin zirtira thil chale nundan cha hi an war em ani pathian nu ma chuan an chong chai hla ten sachin ani Gansu province a Tao lui hi lui ming thang takani a he Tao I sa khwa hi an biani berina rin theina chu tun hnu thlenga pathian nu khwa nu an ti dana hian ani tin Tibet rama AD zani achanga AD zaruk thlengin an oma chuta chuan Taoism chu an thlak danglam le dewa mil god pathian a oman ring le ta a tin Buddhist hauzir te nain arun chopol ta a tlang sang le lian chi ba te pathian le ram hwaya oman lo ring ta a tun thleng hian Buddhist te le mizo na tlak Christian te lani lo te chuan an la ring ani sile fenin bel na chang te po an lo she to a amai ro chu nam te naw an ni wangin an aya hwai ten an dar zela an sa khobiak dan phung le an thiam na te chu alo choi zela chung ti beto barman nam te chu Burma rama AD zaruka chuan an chuk thlale ta a kol phai zola chuan an khosata ni chuta chuan sa kho thuwa an ladang lam vak lava ran thi sena in thoi de an lo ching ta ni sema thla te an ni ring tu te chuan ran thi sena in thoi hi kho cha kho sa khwa oriental religion ani ngai lo Israel ti dan phung ani a nomadic semitic tribes ani wangin Israel te in thoina kha an la chomani polate an shia a thuthlung lui bible ami eng moten shivi a chungan sha na te chu Israel nambo an ni wangani AD sangkhazaria chomriat pahnia Burma Christian missionary an local chau a Mizoram sangkhazaria chomkwa palia kum sangkhazasari AD Burman chwa san boxi a polate an chebe miao mai chi a chuwangin nomadic semitic tribes Israel namwak vai kan ninge ani ti an ringa mithi khwan rindan hi hebrai ho rindan nen ai nang le a leithwa sari noya si ol ominan ringa mizo ho po in thwa riat emo somkara mithi khwa omin an ringa mishingin tharau kan ne an ring bokani tin mitin in thla kan ne hi an ring le a lakher ho chuan tharau hi pathum zole thla pa le thla chi ne ya anin ngai ni juda hawin veng tu wantir ka anti nen khian thla kan ti chu ai nang hle chuti chuan in thoina le ser le sang man hi anwar ema khwanu be chungin ram hwai la kanin thoi boka an sa khwa chu an tan phur rit takani mi fing kher khyap nim le sa le eng emo damdoi sheru tu ten puithiam na an thok deuh bera mi zung an buma an bol hlau te mi sha le chorve an phal lova ram hwai ti na ta pu in an sa chak zong te thoi ngai angin in thoi na nan cho a an damdoi thiam ruk te chuan dam lo chun en kol thin ani chuti taka la le pui thiam te ram hwai te lakata nun zalen le ha dam lei theilo an lo ni a an buaina kalai chuan mizolal te chuan British poyan soita a British sarkar chuan se paisang tam tak shwain mizolal te independent kingdoms somnga zet te chu ron tuk tlom ta a chumizara chuan an rin na chu an ron zir tir le a kum somnga leka mizoram chuan sa ko thar alobia in biak dan lui chu an hnol ta a sa khobu te rin dan le biak dan mu mal le fel chu alo nei ta ni chuti chuan mizo sa khwa chu adang ta sheta Christiana ain chunglut ta rup mai ni chuti chuan kumzabi somni na zat ve half century sangkha zakwa changa sangkha zakwa somnga hi mizo sa khodanga ain le na hun poimo tak chu ani
chuti chuan an sa khuthar chuan hnamati thang chakin chak takin ma chuan zela harna in azui zela Christian and Western Life khothlang nun chuan rinna le in cheina che zia te hnam nun a thlak thleng chhota zelani Mizoram pawna mizo hna thlak omte chu rinna thar chuan fan zela khove mun hrang hranga an puang dar ve ta ni namsa khwa chu Christianity na lo thlak ta ani